Halo guys, no chắc tôi phun cả hai anh xem là cái có hiện tin blog bọc khai trên cái tầng khoang cái phun thì máy xa bay ấy cái tám cái sát tung cái bút sau với tầng đó cái rubber cái tổ làm bay kháng cái rubber cái tiếng ý có mỗi giá cái tổ này vào cái ở giá cái này telang cái làm mi khai quẹt ta tông khu am sư tabung khas kebang rok mandi abla cái tik kam tong kho abung kai mulai keran tong sinara ke mulai rak phra not jeng ke am khetot langai ram ne lamna ni nang nai ke mulai keran ke to sakhi rok mosting ro belekhan thong ke sung ke to tabu daily no mulai rak phali tong wa bini bagai ke to khetot langai lam nai gana ke satung busau tong wa belekhe ke sang mani bagai ke lam nai gana yang ti thangai yang ti hingga rong nunggu naman kena engkau abo hingga jatuh sekeran hingga abo ketik sekeran mah hingga ke abo hingga tik seran sukia kung ke mia helepan hingga ke oja kau tabuk telang lain nai ketua telang tanai ang abo lo pai le ya ke hingga mulai keran rong hingga satang rong songai satang song mani jaga et kai jaga thong ambil pai le kemana tuh ke thang lại bớt sồn sẽ tông vào cái băng mà cái băng hơi đá phá lực bấm nó dây bấm nó phá lực bấm nó cái ở tông thì được này mía je phá mani bó ao bờ ra dia kho cái kilipar nó orang marah này cái bos tanah cái orang marah này yang cái rubber tong lami pai kha cái tini mia ramani hingga mia rakha kha tini fret ma ga abu cái an loge bolam thang tong bu cái bu tabo lo phai jak aduni bai cái office bon tini office tin op ta tini to sam de to bu mia phai ta cái bolam thang á phai ana bo ang no ma ta no ano sini mulai cái cái mia ramon này dia kesek engkha keseran kha keseran kha cái ubuh cái ukhri ni cái kebuh cái 4-5 दिन seka khana ko ran bai nai kha ani loge bai pulung chaborok nei rabar lahoni phaikan ke borok tabuk rabar rok laman ke ani khete kam pai kha ke ang tabuk long phunu ana koyang tui thangai tongo drin chikun te khlai horja ke abu ke sungte je ma abo jungte ke je tui ব্যবহার khaimon tui moila rok koyang pukhri phayo ke abini bai de aba thika samalya ke uchi siri tongo nong iman khana chi siri bisinga kaisa a kathai nu honi tongkha ang ke khosai liya kai ulo tui tu go phuru thangai khosakran ni tongkhang ke yang tui moila thamuni bai tingkha saman leya kabin pore hingkai ang baji sonara sokphaika brong na rong khai tisa satung nanga ksamura hingkai ba kero sokphaimun ba mabunu khang ke corona mai bosta rok bang ma khai nu itongkhana ka koyang hingkai brong nu kuro je age mai jai khaibai tonmon abo gabo pharan bai ton khata khai yang ke wa kai tham khai stand khai se aro pali kotor na khasi chang ke brong abun bosta tiklai aro bosta suben khata je yang nokla tonglai ke abun ke sujak pai nei khang ke ang batab no thangkara na du berkaka boka ui tongkha hingke oro hingke mai box rikha mai kisan box saka hingke oro phungo songman oro tongkho hingke tabuk oro mai box rikha diporni hingke mui hingke songya ko ke oro hingke karai kaisa box sajak no lugui man khna hingke oro hingke ang awan ksang no muthungui chano nai tongmani ke obo hingke mia horo ang somni awan khlaimani kisa sa ketui bo tongo haipono somno kwbang khlaika hingke mia horo khlaimani ke mia to ang to blog rok to sorry video rok to khlaijai hingke no liya hingka bo mia horo khlaimani ta hingka mia horo kutung thoksuka hingke obono tabuk ang o jaga kari kutungo kaini kaitam phaino muthungka hingka tisa norom ungkai thango aboni bagai ke chana musungoi tangma ba hingka muthungoi chaga na aboni poding ke mui songnani bagai jugal jaknai asuk sanai tei jaya saisung sipanogo hingke oro kwbang man tongo norom no abo haipano tikisa muthungka hingke tei norom ungota
kham ka san mu chungo nei ke kham ka sini rubber machine tong mun jaga aro kaisek tongo hingke ne thangai aro ni khai tui phaimon na hingke bo hingkai tu sakhi rok san nei tom phaika hingke ang khai abono tabo buba kha oi hingke abono shukru boi baja sani hini tong hata waisa samon thawi masa hini ke satung muri khai ma tongka abose jak bai khangmon ke belele de nei ulokhe ma ba khaika ang ke dabor thi bai ekdom raima tongkha tang tubse daisa dakti doa na yang dubur pakai tongkha gesini aro ni borok rok bo khere thangpai ne haba khlai tongo hingkai mrang wol sophai ka sokhona nang ekdom da bai se marsi da bai ke tesa dota druk druk khai bubak rasoi mar khata oro hingke ang ber babu tikhaina ne hnai hingke oro hingkai nin tam tam tongkha hingke oro hingkai diko donia tongo te kosoi tongo hingke oro hingke mui box sa ke oro hingke alu te shom moso ber maro ke alu rok rojak kabo kutu khangkai abin pori o sobai ne rnai class tong kangke iko mono donia no rnai kabo kutu gui tongkar thung hingkai ani te kaisa kaham bo tongkha ayang thapao hingke ani mui box sajangke ang yang go thank you sokpai hingke thank you ang tam khai tong ka murai kaisa nog lugoi ne makhana ke abo bai ang kham ka khak mani no abono sukrubui tongo hingke o jaga ni busli rok no sikakna nago hingke se khaya ang go haipono bebak sikak bai agi sa khar khai na sanai ke yang go hingke ama bo sokpai ka hingke nog lugoi ne mankhana molai ku phur gobang ma khai phuyuti phaisa hingke bo abono sugui tongo poriskar khe hingke bo sari ko phalnai habani sokpai ka hingke bo dati no dukano thangi halsinaita abo hukai dipone macha bai oi uko tu sing tu boy yang phaika macha ba khang kai salwa habo areka tam chokha ke khero thanai kheto thanai sini mogodam tei lumani nai norma phunuk nai ke ang rabar rok roi ami kore thangai nongno phunuk nai bichkha tabo duri tong satung bukom ang tabo hingkai nokni kampai koyang sokpai ka khere sokpai ka sin mogodan bario hingkai yang ka girja rok tongo yang khet tongo sorok tola ka khet ka ayang sorna ayang nare hingke mura tongo mura abni tola ka sin nong kha hingkai phaidi sing tabo ko bari hablai grana hingkai koro hingkai babu nu mangkhana no koro ke mogodam sudu mogodam kaijak je khet tormon sani mogodam mang kaijak ke nong ang truk truk thangai phun oi tongo hingke tor sapai drum kha muksa lai kaya khope sani tisa lai pekha hingke yang hingkai rut khai kaijak paina hingke tui lui tongo tabo hingke tui ayang kesalma lisi tubui machine bai khoi lui tongo hingke raima tui na ayang kesalma kubui pipe kalau ke tubui ma phaiyo ke ang tabuk nong matai bu ang digi thangi phun ana ke yang digi hingkai korong ke rut khlai kaijak ja akhan kaijak na line khai kaijak nai hingke korong hingkai tui korong ti kubang ma angsoka hingke tui teisa sare rnanga hingka ayang tola digi bo tabo lui tong last hingke abini pore hingke ang yang sokpai ka sini mak thang boranga hingke korong ke sibai rok kaha ke thai tongka hingke 2 din por khai phalsa hingke kebo tini khaksak kriya tini phalja ha hingke yang nong ang tai bo truk yang thangai phun ana sini alu bulung bok tongo ke koro hingkai mulai kaisa hingkai kebo mulai kuphur kabangma ngai tongo phuijak paijak ko bangmani asuk phuijak paili angai tongkha hingke koro hingkai koro til par bojak nukhna no koro hakor bo khlai tongkha ke aro kobo kayani kangkara kayan ke aro momphol tomon momphol hamliya nei budu sutri rupai kha koro hingkai mulai rok tongo hingkai koro hingkai totoi tongo tai nene tongo totoi hingkai sinaro hajira phaijak hingkai tabo hingkai biang bonong phunukra koro hingkai alu kaimon ke yang pai bunu iman khana koyang ni sekalau khai aya mogodam boranga talangai lui tongo hingke alu bolongo tui daluno saman ja khai alu hampai ka ang je kaimani phase phaijak ja tini se phaijak sia desi alu dang khamon desi alu simda kai khamon saimanlia to ang kaifu hingkai desi alu hingkai ma tongo hingkai hampai ka kakrang soi tongkha yang pai puthangai tongo ekdom pung soi tongkha tui yang kecalma ni se tlang tham ke koro hingkai age sing momphol kaifu snami tonmon kam jora jora ke borok hai kinu kikiri ang hingkai
yang salwa thang te ka soi tong kha ke no kam pai ang phai man ke nong nu phunu ani ni saman pa ngai phai phunu phai ka ngai ku sab ang bo phai ja te kha berai te hinai hangkhai ang se tabo ko sa koroni jaga rok tangai ma thanga na hingke nene hingkai totoi be man jrai ani ni sai tong kha hingkai bo tabo no thangsia na hingkai ta ang nong jasi jori phunui tongo hingkai abung ka ayang tei khlai pipe thangai tongo ni phunui tongo hingkai koro hingkai ang nene ni dana rara oi ang bini bodolai tangai tongkha hingke totoi tongo totoi te hajira phaisa hingke bono logeri tongkha hingke tei adha gonta tongkha hingke haba yakari thangkaran hingke koro mulai tongo hingke tei mulai ni kachar kachar hingkai mogodam kaisa koro bo ayang khede jenong ni sikang phunungmo tui lusak aro kaimon busli barana koro kairi phaikata hingke abo asai pekha hingke abo jaka tui tongkha hanai chung tangai tongkha ta hingkai tei srapsa tongkha hingkai hon thanggrani yang salbo thangai tongkha yang chung kok sajrai akhai hon tangai tongchrai khata hingkai salbo thangkha jakari se thangkaran tabo hingkai sari kaham jatona no hingkai kampai hingkai da kaisa tei thangai tongkha no hingkai nene hingkai bungkai ma thangka ani kaisik bo hingkai dati ma thangka totoi songbai ma lerna hine hitte bo tiri mulai biksa phalnai hingkai nang hajira phainai toi tongo hingke bo baksa tang be samrok tang lai hingke bo thangka ke ang bo phaika habaya kari hingke thangpai kha bo gang bo tabo noko thangsina sanja jora hingke chana surkisa chaina gana haino tabo ang chajane mangsa chana muchungoi tongo hingke tini hingke to tei bisi video asuk jora khaino mothak laisina hinui tongkha ang bisi tei khailia hingke norok chajak khana chajak hingke kisa like khai tei comment khai tei share khai tei subscribe khaina tapok tei hingkai oro ke chicken tongo hingke tei hingkai donia desi jat donia buarse barnani naikha ke tini ni bagi amsukna norok bai ang katal video tubui haino hai mala laifinai dati no nektin bage bye bye.